Kedamtang arunipai hiniarni Martyrs Trophy surihini ra ingkoi rahini dipu kasa patuak lamalong kepaman ponalong dong mukak FC atum cepate dunsi kacepahai pon bangso Martyrs Trophy surihini ra ingkoi rahini aphan dipu kasa stadium along kepaman pon bom along arunipai hiniarni dong mukak FC lapen BYC Havlong Club atum angbongsi patu ponlo Bonta dong mukak FC atum akile ke pathu ke thek parpik ajok dong mukak FC Gold Rock lapen BYC Havlong Club atum Gold isi pen dong mukak FC atum chepahai ponlo lapen non ki bangji lang arni Hunter FC pen ke pathu ponji aphansi chisik pon bomlo bangso hut dong mukak FC a manager Robert Tisopen phirangke atum aphan nang kapachini dun atengke dong mukak habaralong riso ejang atum tame Raki hormu ke chopen chenglok prek jam kahino sayanat kapang no atum dopik lasi lahai pen kachire thekji lapen riso ejanga tuma phan ke pathu anat kangthur ponji aphan lapen ke pathu pen ajok okpran mi ipu paklang ponji pu akemang ke dopensi dong mukak FC seng ponlo lapen bangso dong mukak FC along kachirabdun coach Langkai Kro Dr. Bir Singh Hanse engineer Gulab Kro EM Lunseng Teron Rat Cyclem Bangpi Dimiti Sopi Anubam Tokbi Ra Kro Chairman DMB Ambreson Killing Vikram Terang Sar Buhiram Lapen Kadok Kawe Kachurabdun Atuma Pan Ansita Manager Robert Tisopen Akiro Pipajerpon खेला ना एंडो लगे नितु दंग मुका एफसी पेन लसी नितु लादा खेला ना एंडो के लसन हेलो जो नितु दंग मुका को समी एंटी सोशल एक्टिविटीज टॉपिक लसी लहाय के पावे ये अपन नितु के बॉडी बोन लगे नितु वेल माने लाइट माइंडेड टू नितु चिंगवाई पोंसी लसो एंटी सोशल एक्टिविटीज लसो फान नितु फान कोसन के पावे मा नितु माथा पोंसी नितु मबा लादा इसी नॉन दंग मुका एफसी बुनी तु खमबलो लसी लहाय sports ya kenang sat itu non lomo somar dogi mobile hai se bisi ke endpoint aben game patu thek kono lai kiba outdoor games ke latung competition si theklo sino na mangke nitung mangke laso khela pe nitung aprang kirung ponji an pe nitung aprang ki ponji phanse nitung matha bensi nitung laso game along nitung sidame bori pon News Report Long Sudaringti Korbiang Long Life